Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Rumo Sport Official. Saya kali ini ingin berbagi cara membuat atau memperbaiki fast connector yang sudah rusak. Bagi kawan-kawan sepejuang jaringan fiber optik, jadi fast connector yang sudah rusak lebih baik jangan dibuang dulu. Di sini saya ingin mencoba memperbaikinya. Semoga aja berhasil. Oke. Di depan saya sudah mempunyai fast connector, obeng kecil dan senter untuk senter fiber optik khusus ya. Namanya sudah saya nggak tahu. Pertama sekali kita coba ini, kita senter dulu ya. Kita buka penutupnya. Ini sudah rusak. Kemarin di dalamnya patah ya. Ini tidak tembus lagi ya kan. Tidak tembus lagi. Oke. Nyala tapi nggak ada tembus. Oke. Kita simpan dulu. Kita buka ini untuk fast connectornya. Seharusnya ini bisa dibuka. Ini bisa dibuka. Yang putih ini bisa dibongkar, bisa dilepas dari jaket ini ya, apa namanya nih, bisa dibongkar. Caranya cukup sama obeng minus ya, mohon maaf. Ini kita fokuskan dulu. Di sini ada lubang ya. Siap. Mantap. Ini kan ada lubang. Kita masukkan obengnya ke sini. Oke. Saya coba buka lednya dulu. Mohon maaf agak gelap ya. Ya, sudah. Ini kan udah terbuka. Iya. Ya kan? Ini sudah terpisah sama yang hitam ini. Oke. Ini kita tinggalkan saja, untuk kuncinya tinggal sama per ya. Kita fokus sama yang kedua ini. Ini adalah inti dari fiber optik ya, untuk fast connectornya. Inti dari fast connector. Kita coba center lagi. Cahayanya menyebar. Cahayanya sangat menyebar ya. Nggak bisa fokus. Cahayanya ini menyebar sampai ke bawah tuh. Makanya dia nggak keluar. Siap. Kita matikan. Kita buka lapisan kedua dari
inti dari fiber optiknya, fast konektornya ini bisa dibuka lagi. Ya sudah, nggak fokus ya, nggak fokus. Udah terbuka ya, fokusnya ke belakang. Ini jalur fiber optiknya, ini nih jalur fiber optiknya. Oke, tadi belum kita tahu di mana atau adakah fiber optik yang tertinggal, yang patah di dalam. Oh ya, ada ini. Sebentar, apa nggak? Yang putih ini nih, teblur lagi. Ini yang ujungnya ini adalah fiber optik yang patah. Nggak fokus dia, apa nggak? Cahayanya keluar dari ini kan. Nah, cahayanya keluar dari ini, ya kan? Siap, kita sudah tahu di mana. Nggak fokus sih ya, kalau fokus lebih enak saya jelaskan. Saya pakai kamera HP, makanya nampak nggak? Nampak ya, nggak fokus nih. Nyalanya ke bawah, saya center ke atas, nyalanya ke bawah, makanya nih ujungnya patah ya. Udah nampak Kak? Nah, pas yang ada ini ujung kabel fiber optik yang patah ya, ini nampak ya. Kita coba lepaskan itu dulu ya, yang patahnya. Siap. Saya nggak ada alat lain untuk alat ambil kabel fiber optiknya. Saya menggunakan kertas ya. Sebentar. Ini goyang kan, nah, saya gesek-gesek dia goyang. Ini kabelnya aduh patah lagi dianya. Aduh, patah ke dalam, ini nggak bisa lagi nih ya. Dan nyebar ke depan, udah patah tengah. Bentar ya. Oke, kita proses dulu. Ini sudah patah di dalam kayaknya. Saya nggak suka nggak fokus kayak gini ya. Udah patah di dalamnya ini. Kalau sudah di dalam ini dia nggak bisa lagi ya, nggak bisa kita pergunakan lagi. Oke,
saya nggak ada alat. Dia seharusnya ada apa ya, sejenis karet-karet gitu ya, kecil, yang bisa masuk ke lubang ini sih. Kalau dari segi ini sudah nggak nampak lagi kabel FO yang patahnya, udah masuk ke dalam ini ya. Ada lagi ya, malah fokusnya ke samping. Fokusnya ke samping parah. Sini nggak bisa, apalagi dapat dalam. Nggak bisa lagi. Pokoknya bagi kawan-kawan yang punya fast connector, jangan dibuangkan dulu. Lakukan seperti yang saya buat tadi, semoga bisa berhasil ya. Fast connector nanti bisa, kemarin yang sudah saya bikin bisa nyala normal lagi. Pokoknya ya ini yang kita tahu dia nggak bisa buka ya. kemarin ternyata ini bisa kita lepas dari ininya, dari hitam ini ya. Kalau memang sudah bisa, kita lakukan pasang kembali ini, dan kita masukkan ke tempat semulanya ya. Maaf, seperti ini. Kita tekan, belum masuk. Dia akan keluar tek, kalau udah masuk. Kita ganjal ke bawah ini. Udah di titik semula ya kan. Walaupun ini nggak berhasil, seperti inilah cara membuka fast connector ini. Oke, coba saya senterkan lagi. Mungkin ini sih nggak bisa lagi, udah patah tengah ya, nggak nyala kan, karena patahnya di tengah tadi, di putih ini ya, di ujungnya ini patah, makanya nggak bisa lagi dah. Apa mungkin udah keluar, nggak tahu juga ya. Tadi saya paksakan, makanya ini nggak nyala pun. Oke, sudah berhasil. Sebenarnya udah bisa kayaknya, tapi belum ada ininya. Kita pasang semua lagi agar utuh lagi ya. Ini siap, kita pasang, sudah jadi. Oke, mungkin
nanti lain waktu saya bikin video lagi di lapangan di saat ada fast konektornya yang rusak, karena di sini nggak ada fast konektor lagi yang rusak. Karena udah saya bikin semua, bisa sih ya, sudah saya lakukan seperti tadi, saya lakukan perbaikannya, semuanya bisa normal lagi. Oke, cukup sekian mungkin video kali ini. Jangan lupa like and subscribe channel ini agar dapat termotivasi lagi kita bikin video-video berikutnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.